Tere! Tere! Mina olen Kärginter ja mina seisan teie ees just kui kohtuadvokaat, vandeadvokaat Sorainenist ja samal ajal kui õppejõud Tartu Ülikooli õigusteaduskonnast, kus ma räägin Euroopa Liidu õiguse aineid ja lisaks ka kahe väga toreda lapsevanem, kes siis käivad koolis. Tere! Mina olen Sirle Arav-Hinno. Ja mina olen ka Sorainenist oskusteab ja innovatsioonitiimi liige. Ja mina esindan siin pigem üliõpilase poolt. Ehk siis mul on kaks magistrikraadi. Esimene neist lõppes kohtus ja teine viis siis Soraineni. Ehk siis Maksu- ja Tolliametis olin jurist 5 aastat ja pärast seda IT-õpingud viisid mind siis Soraineni. Yeah. Ja Sami Seppänen kirjutas, et tulge rääkige midagi, et tore oleks, kui see sobiks, et oleks digitaliseerumisega seotud. Siis me mõtlesime, et me siis räägime, et kuidas me sinna pildi peale jõudsime, mis sellest sai. Pildi peal siis selle rohelise päiksevärjuga olen mina ja toimumas on parasjagu kevadine Tartu Ülikooli õigusteaduskonna magistritööde kaitsmiskomisjoni töö. Ja siin pildi peal olen mina. Et teise pildi peal siis, et nautimas kevadpäikest ja kuulates siis loenguid Tartu Ülikooli magistri õppes. Ja kuidas see kõik võimalikuks sai? Et me tahtsime panna Kaire Tahvlile endise presidendi või president Arnold Rüütlit kuulsat sitaadi, mida tollel ajal võib-olla natukene peeti veidraks, aga kui te hakkate vaatama, siis ongi niimoodi, et inimesed võivad ehmatada, solvata, ja meie siis eesmärk täna ei ole kedagi solvata, et kui midagi ei meeldi, siis juba vabandame ette ja kui meeldib, siis täna me samuti ette. 2005 aastal, mis me olime siis teinud? Eesti riik oli teinud tiigrihüppe, meil oli juba paberivaba valitsus ja aeg oli siis anda niimoodi karvased käed ja küüned kohtute kallale ja luua selline süsteem nagu e-toimik. Ehk siis kohus võtab pabertoimiku ja paneb selle internetti. Ma saan aru, et sellele seltsiskonnale siin ei pruugi see olla mingi eriti revolutsiooniline mõte. Aga õige varsti oli ministerite komisjon moodustatud ja oli läinud 5 aastat mööda. Ja riigikohtunik Tõnu Anton, kes on tänaseks emeriteerunud, kurdab, et e-toimikust pole nagu midagi saanud, et ehk nüüd õnnestub teda päästa. 5 aastat on möödas. Ja ei läinudki palju aega mööda, veel 5 aastat. Ja 2015, kui mina siis oma juristi karjääri nii-öelda alustasin, siis endiselt e-toimikuga ei oldud rahul, sinna ei saanud dokument üles laadida, lihtsam olid need lihtsalt saata e-maili teel, neid eelnevalt siis ära pakkides ja siis korduvalt saades teavitust, et saatmine ebaõnnestus. Ja 15 aastat ja suutsime genereerida süsteemi, mida advokaadid keeldusid kasutamast ja mida kohtunikud ei soovinud samuti kuskil näha. Aga mis sai edasi? Meil olid kohtusaalid. Istusime Tartus, Euroopa stabiilsusmehanismi, kohtuistung, istusid inimesed kõik kõrvuti, sõitsid sinna, 2-meetrisest vahedest pole juttugi. Tänase konteksti on taustal tundub päris ohtlik olukord. Ja kui te näete, et siis hunnik paberid on ilusti toodetud selle sama istungi jaoks, lisaks on materjali arvutis ja mõnikord need tõendid siis võisid olla sellises hunnikus, et see on siis väike näide veel, et olen kogenud seda, et kui ma kohtus käisin, siis vastaspool ilmus 2 kohvriga, reisikohvriga, sõitis kohtusse nendega ja siis hakkas neid tõendid siis ükshaaval nii-öelda lauale laduma, et neid siis kohtule esitleda. Sa kõnnid mäest üles kohtumaja ja sul ongi see suur Samsungi reisikohver, see on pabereid täis, kaustasid, kutsud assistendid appi, nemad tulevad teiste kohvritega ja kõik selleks, et me saaksime vastata kohtuniku küsimusele, millisel toimiku leheküljel see tõend asub. Aastal 2015, 16, 17 ja selle jaoks on eraldi töö, kui te ütlete, et advokaadid on kallid, nad võtavad palju raha, kulutavad aega, siis selleks on eraldi töö, pildile on meie noor kolleeg Katariina, kes on siis läheb kohtumaja, võtab kohtuniku pabertoimiku ja kirjutab pabertoimiku tõendi lehekülje nurga peale pliiatsiga kantud numbri, meie pabertoimiku pliiatsiga kantud, see nüüd toimus just mõni nädal tagasi. Ja selline töö on päriselt olemas, maksab päris palju.
Ja lisaks kujutage ette, et need paberid ei ole ainult nagu kohtuniku laua peal. Need on ühe poole laual, need on teise poole laual. Et korralik puude hunnik läheb selle kohtude jaoks. See pilt on aastast 2021. Et me ei räägi sellest, kui me alustasime tööd. Aga põikame korraks kohtustoopis kooli. Ehk siis minu õpingute algus oli seal magistri õppes kuskil 2013 ja õppimine nii käiski. Ehk siis oli tahvel, olid natukene slaide, oli veel raamatuid ja õpetaja selgitas, et näed, et see on siis digiallkiri analoog maailmas, ehk siis püüd selgitada siis digiallkirja toimimist. Ja peab ütlema ka, et kui ma siis 2019 teise magistrisse astusin, et siis see toimis täpselt samamoodi alguses. Ehk siis oligi tahvel, see on siis Delta maja, Tartus, kes teab, ja õppejõud seletas, kuidas toimib. Ja ütleme, minu hämmastus oli suur, kui ma seda nägin, et digiallkirja seletatakse ka kriidiga. Ja tulemegi sinna kooli alguse juurde, ehk siis Tartu Ülikool alustas siis täpselt sellel aastal, kui mina alustasin teist magistrit. Alustas siis õppeaastat teistmoodi, aga mis see teistmoodi oli, oli see, et meil siin 800 inimest lihtsalt tuli ülikooli ette, et siis teha väike filmilõik. Jah, ehk siis innovatsioon Tartu Ülikooli moodi oli see, et teeme kõik koos pilti. Peab ütlema, et see, et alustame õppeaastat teistmoodi, läks kuskil semester ja natukene peale siis ikkagi täide, kui tuli siis selline asi nagu COVID, mis tõi kaasa suuri muutusi. Jah, ja ühel hetkel sai vanasõna tõeks ja need 20 aastat, mis kulusid siis 2005 ja sealt edasi, mis kulusid siis digitoimiku loomisele, mis kulusid tehnika arendamisele, kohtutesse, ekraanide hankimise ja kõige muuga, näitasid, et mitte midagi siiski ei toiminud. Ehk siis algus oli selline, et kohtute esimene lootus oli see, et lähme kirjaliku menetlusse, ärme istungeid tee. Ja lootus oli ka, kui kohtunikuga rääkisid, see ütles, et no, äkki suveks saab see mööda. Et ei saanud ta suveks mööda, häda ajas ärja kaevu ja õige varsti selgus, et ka kõige traditsioonilisemate ametite pidajad peavad kohanema. Ja vastukaaluks ka Tartu Ülikool, et oli siis selline juhtum, et kui eriolukord välja kuulutati, siis läksin mina veel rõõmsalt samal päeval kooli ja siis õppejõud ütlesid, et kahjuks me ei tohi teile loenguid anda. Et te olete küll siia tulnud, aga miige nüüd koju, et kuulake nüüd ei loenguid. Jah, aga kas te kujutate ette, kui te võtate mõned vana professori, kes on õigusteaduskonnas õpetanud aasta kümneid ja siis öeldakse talle niimoodi, et palun nüüd mine digitaalseks. Mis moodi ta seda teeb? Ja nüüd ootamatult kohtusüsteemis, mis juhtus, kõik läks digitaalseks. Ja nüüd kohtul oli väga raske selles olukorras esitada küsimust, millisel pabertoimiku lehel see tõend asub, sellepärast, et sa ei saanud kohtumaja minna seda pabertoimikut nummerdama, kuna sa olid kuskil teises maailma otsas ja kohtumaja oli ka kinni. Ja selle slaidi kohta võiks ütlema, et see ei ole see I'm not a cat nali, vaid me siiski austame menetluspooli nii palju, et me peitsime nende näod siiski siin pildi peal ära. Ja aga me jätsime alles meie kalli Liiselotte vandeadvokaadi Soranini büroos sellepärast, et ka tema oli selle kohtuistungil kohal ja tema lubas meil oma nägu kasutada. Ja siis ootamatult öö sai läbi, veebruar. Need on virtuaalruumides viibinud isikute arvud veebruaris eelmisel aastal. Ja märtsis samal aastal 5200 inimest 51 asemel. Ja ootamatult hakkas kõik muutuma võimalikuks. Kõik see, mida ei olnud võimalik teha, hakkas toimuma. Ja see pilt on veel väga hea illustratsioon selle kohta, et kui me ütlesime, et kohus valdavalt lükkas istungeid edasi, siis mingi osa istungeid siiski toimus ka märtsikuus, ehk siis oli kohus sunnitud kasutama siis digitaalseid ruume selle jaoks, et kohtupidamist ikkagi edasi jätkata. Ja advokaadid said harjutada siis seda, kuidas käib ilma kajata mikrofoni kasutamine ja mis mõgused kõrvaklapid pead olema ja kohtusaalis juhtus meil ka selliseid lugusid, kus kohtunik küsis, et või tuletas pooltele meelde, et austatud pooled, et kui kohus siseneb kohtusaali, siis tuleb püsti tõusta. Ehk siis osade kohtunitega juhtus ka niimoodi, et siis istud seal kuskil oma kabinetis, nagu ekraan on läpakas enne, siis tõused püsti, kohus istub, kohus lubab istuda, istud maha tagasi. Enamik kohtunike nii siiski ei teinud.
Ja loomulikult kohaloleku kontroll oli ka väga oluline, et palun avage Kärri Ginter oma mikrofon, et tutvustage, kes te olete. Ja protokolli järgi on harjutud pidama istungit niimoodi, et Kärri Ginter, kohtusaali on ilmunud. Kärri Ginter, öelge kohtule, mis on teie nimi. Olukorras, kus on ekraani peal, on minu pildi alla minu nimi kirjas, eks ole. Et see kohanemise vajadus tekis täitsa nagu erilistes kohtades. Jaa, aga need samad pildid, mis me ennem näitasime, et tuli harjuda uue olukorraga, et Kärri, mis sa siin pildi peal teed? No istusin seal magistritööde kaitsmiskomissionis ja väga hea oli, päris hea oli. Ja minu kolleegid istusid igaüks erinevas maailma punktis, me saime ilusasti küsimus esitada, saime teha polle ja kõik tööd said kaitstud. Ja kõik ei saanud kaitstud, mõnel ei leinud ka hästi, mõni töö ei väärinud kaitsmist, aga mitte mingit takistust ei olnud. Kuid alles hiljuti, alles paar aastat tagasi Tartu Ülikooli õigusteaduskonnas öeldi niimoodi, et isiku valimine peab toimuma füüsiliselt. Ehk siis kui me valisime dotsenti, nüüd on associate professor, kaasprofessor, kui valisime kaasprofessorit, siis pidi kogu teaduskonna nõukogu sõitma bussiga Tartusse, panema paperkasti selle, et me toetame, et Kärri Ginter jätkab kaasprofessorina ja sõitma siis bussiga Tallinnasse tagasi. Kujutate ette, paar aastat tagasi. Aga siis me olime ootamatult sellise ekraani ees, üle öö tagati meile õigusteaduskonnas tehniline tugi ja ülikooli peaones samamoodi. Üle öö hakati uuendama servereid. Ülikool ostis massiliselt juurde servereid selleks, et see big blue button suudaks üldse ära handlida seda töökoormust, mis tal ootamatult peale langes. Esimesed korrad läks kõik tuksi. Inimesed ei saanud sisse, sessioon ei õnnestunud alustada, aga juba mõne kuuga loodi infra, mis toimis. Ja mõnikord sai ka loominguline olla, et kui õppel alati kõik asjad välja ei tulnud, et siis vähemalt tudengid said natukene joonistusoskusi demonstreerida. Ja lisaks, mis siis toimus, oli ka see, et kui me rääkisime, et loengud läksid siis digitaalseks, ehk siis hakati videoloenguid pidama, et siis ka järsku mobiili idee jõudis ikkagi tagasi sinna, kus ta peaks olema, ehk siis digitaalmaailma. Ja kuigi vahepeal oli tõesti loengud selliselt, et kas hääl on ja pilt ei ole ja pilt on ja häält ei ole, et siis õppejõud siiski püüdsid endast parima anda selleks, et õpilastel oleks huvitav, andes neile sellised ülesandeid veel lisaks, mis siis õppematerjaliga ühtlasi täiendaksid. Ja kuigi see oli vahepeal nagu see, mis on see eesti keeles, ma oskin wedgieboard, kui sa räägid kummitustega niimoodi, et kas sa kuuled mind, oled sa siin, palju aega läks sellele, siis mina oma enda ainega jõudsin täiesti ootamatult üle maailma. Ehk siis ma lugesin seda sama ainet, Euroopa Liidu õigus rahvusvaheline ingliskeeles, ma lugesin Euroopa Liidu siseturu õigust ja minu tudengid istusid igal pool üle maailma. Ja siin oli tõesti, oli vahva oli, istud seal oma monitori ees ja sul on kõik kliimavööndid on esindatud. Et sul on keegi, kes on Bangladeshis, keegi, kes on Iraagis, keegi, kes on Nigeerias ja keegi on New Yorkis. Ja siis ma avastasin, et Tartu Ülikool tegelikult sai üle öö väga suureks. Kui sa õpetad inglise keeles, sa õpetad midagi universaalset. Miks mitte õpetada seda igal pool? Ja samal ajal põrkame tagasi kohtusse, et kui siin oli meediaartikleid erinevaid, et kus hotellid läksid hingusele, sellepärast, et nende polnud lihtsalt kedagi, kes kasutaks nende ruume, siis mis toimus kohtusaalides? Mitte kõik ei kohanenud, ütleme niimoodi. Mitte kõik ei kohanenud. Konverentsiruumid olid tühjad, aga müstika, aga terviseamet tuli lagedale sellise kirjaga, kus ta ütles, et jah, tõesti see 2 meetri reegel meil on ja kõik muud need reegid, aga kohtus ei ole seda vaja tagada. See jooksis ajakirjandusest läbi, te võite googeldada, tuli kiri, et kohtusaalis see pole hädavajalik. Mis tõttu tekis olukord, kus riigivõim sisuliselt sundis advokaate ja kohtualuseid istumavad sellises keskkonnas COVID-i tipus. Ja ka kõik ei peagi kiiresti arenema. Aga mis mõtted on? Jaa, aga mis me sellest õppinud oleme või mis mõtted meil selle looga siin tekinud on? Esimene asi ongi see, et kas 5 tundi sõitu või vahel ka siis teisest, ma ei tea, USA-st Eestisse sõita ja kuulata loenguid 1,5 tundi või siis 10 minutit istungit pidada, kas see on alati mõistlik? Või võiksime selle aja hoopis hoida endale, oma perele pühendada, tegeleda oma lastega ja see aeg, kui siis loeng toimub, siis meil on täielik keskendumine, et meid keegi ei sega. No välja arvatud, kui lapsed vahel ikkagi ütlevad, et kuule, et ma tahaks sinu tähelepanu loengu ajal.
teine pool, mida siis õppida, on ka see, et sõidukulud. Et kohtus käimine on teatavasti kallis ja seda mitte ainult siis advokaadi kulude pealt, vaid ka siis advokaadi kuludele lisaks või siis ka osa nendest on siis ka sõidukulud. Ehk siis see sama 5 tundi sõitu Tartusse ja tagasi. Ja siis on küsimus, et kas ma sõitsin piisavalt kiiresti. Ja meil oli selline lugu, kus me sõitsime kolleegiga läbi lumetormi Jõhvi kohtumaja. Ja noh, üsna niimoodi nagu ohtlikes oludes ja siis 3 aastat hiljem saime siis menetluskulude kohtuabilise sellise seisukoha, kus et tema hinnangul me oleksime pidanud siiski kohtuse jõudma kiiremini. Ja vähendati siis seda hüvitatavat aega, ehk siis advokaat sai oma raha kätte, klient ei saanud. Et mõnikord nagu on küsimus selles, et kui sa mind sinna Jõhvi kutsud, et kas sellel on nagu sisuline mõte. Kas seda on vaja teha ja siis me saame koha peal teada, et see tõend võetakse vastu, seda tõendit ei võeta vastu ja kohtume 3 kuu pärast uuesti. Või siis selle asemel võiks kohus hoopis sisule keskenduda, ehk siis lahendada ja mõelda, kuidas ikkagi õiguslikult võiks mingisugune õigusprobleem lahendatud olla. Ja täna nad seda teevad. Lisaks siis see, mida ma ise olen kogenud, on see, et vahel vuristavad õppejõud sulle materjali ette või siis vastupidi räägivad nii aeglaselt, et no mõtled, et no tahaks seda kiirendusnuppu vajutada. Ja lisaks kohtusaalis on ka selline vigane protokolli küsimus alati, et küll nimesid on valesti kirjutatud, küll mind on tehtud politseiametnikuks, küll mida iganes. Või selle asemel võiks olla meil siis ülekuulamise ja taaskasutamise võimalus ja ei ole seda hirmu, et ma midagi ära unustan. Sellepärast mul on alati võimalik nagu täiendavatest kohtadest seda üle kontrollida ja seda kuulata. Ja miks mitte kiirendusega, et see 1,5 tundi loengud 2-kordse kiirendusega 45 minuutit aeg leitud muu õppematerjali õppimiseks. Siis sa keerad õppe ju enda sobivale kiirusele? Jah? Absoluutselt. Okei. Okay. Ja sellega harjub juba kiiresti ära. Et kui ühel hetkel 2-kordse kiirenduse peale üle minna. Ja lisaks siis see sama, et kas 1-2 inimest osalevad siis loengul istungil aktiivselt või meil on sellised suuremad võimalused siis kõigil julgus küsida. Et ma ise olen ka selline inimene, kes siin saalis istudes tõenäoliselt ei küsi. Aga nii, kui teile antakse ette arvuti ekraan, siis ma kirjutan hea meelega küsimusi ja ei ole seda kartust, et keegi seda justkui ei väärtustaks või mind maha tegema hakkaks. Ja teises küljest ega sinna juurde ei saa ära unustada sellist kohtumiste suuremat väärtust, et ega see täielik digiõppe ei tähenda seda, et meil tavalised kohtumised kuskil ära kaaks. Minule aasta tagasi tudengitelt oli, et üks tudeng kirjutas niimoodi, et kuna ta küsis minu käest kogu aeg küsimus, siis ma otsustasin selle loengus mitte käia. Noh, lihtsalt ei tulnudki enam. Aga ma arvan, et see probleem on samasugune nii virtuaalkeskkonnas kui saalis. Et minu arusaamine ja kojuvõtt sellest on see, et ma ei ütle seda, et digitaliseerumine on täiuslik protsess, et me nüüd nagu tahangi ainult seda teha, et ma tahangi tudengitega kohtuda ainult internetis, ma tahan oma partneritega kohtuda ainult internetis, loomulikult mitte, aga ma arvan, et see annab meil ideaalse võimaluse uuesti vaadata peale, et kas see, kui me kokku saame, et kas see, mida me koos teeme, on mõtestatud. Kas on õtet selle pärast kokku saada, et koos Excelit jõllitada? Võib-olla on, aga võib-olla mitte. Ja lisaks kokkuvõttes, et kui Kärri ennem rääkis siin sellisest võimalusest erinevatest riikidest osaleda, siis sellega kasvab Eesti kui ülikooli riigi tuntus. Ja miks mitte ka Eesti kui e-kohturiik. Aga lähme edasi. Ja kas kõik on sellega rahul? Ilmselgelt mitte. Et ilmselgelt seda kisa on olnud siia maani, et tahame tavalist kooli tagasi, me ei saa aru, mida te räägite, ei jaksa kuulata. Loomulikult see on väsitav, kui sa kuulad päevatsa loenguid või ka istungit. Ja õppejõul on väga raske istuda kõrvaklapid peas kogu aeg ühtemoodi ühes asendis. Ärkad ülesse, lähed pesed ambad ära, paned särgi selga, mõnikord ka püksid ja istud kaamera ette maha. Ja siis õhtul sealt samast lähed pesed ambad ära, lähed voodisse. Et see on üsna kurnav. Aga Tartu Ülikool siis valmistus suvel uuesti selleks, et tuleb uus õppeaasta. Ja nüüd on käes 2020 suvi. Ma olin siis õigusteaduskonna nõukogus, arutasime, tekis küsimus, et äkki saaks niimoodi, et lähme ühest trepist ülesse ja teisest trepist alla. Äkki paigaldame ventilatsiooni. Äkki palume inimestel kanda maski. Võib-olla võiksid kanda maski. Mis vastus oli? Puudub seaduslik alus.
Me ei saa inimestelt seda nõuda, meil pole selleks eelarvelisi vahendeid, lähme uuele vastale vastu, looduses, et kõik läheb samamoodi. Nii nagu ta täna on koolides. Koolid on lahti, aga nagu Kaupo Leppaseb just Twitteris ütles, et keemiatundi annab muusikaõpetaja ja võibolla nagu lapsed istuvad koolis, aga õpetajat ennast ei ole. Et ehk siis nagu natukene see vana viisi tagasi minemine, uuesti jätkamine vana rütmi järgi, äkki see on kuidagi eestlaslik. Et tahaks seda tagasi, mis kunagi oli? Jah. Et kas me läheme siis tagasi? Lõume arvutid ära. Ehk siis saime digitaalse... Ai, miks sa seda pilti näitad? Ma ei tea. Näita uuesti. Näitan uuesti. Mis sa tahtsid sellega öelda? Ma tahtsin öelda, et lõume arvutid ära, lähme tagasi. Seda järgmist pilti, see oli ilusam. Eelmist pilti. Ei, lähme nüüd edasi. Mis meil seda edasi näeme? Me näeme edasi, et maailm muutub. Meie tahaksime natukene ikkagi teha seda, et me tahaksime õppida väljaspool ülikooli maja. Me tahaksime kohtuistungeid pidada väljas. Sellepärast, et niimoodi me areneme. Me muutume, meie aju areneb erakordselt kiiresti. Me peame kohanema. Inimene on sündinud kohanema. Mõni lihtsalt ei taha. Jah. Ja siis jõuamegi sinna, et teeme ringi ära ja lähme tagasi sinna... Kohtusaali, kus Katariina just käis. Just. Ja sinna samasse klassiruumi. Et mille jaoks neid maju muidu ehitatakse siis. Jah. Noot, mida sa selle pildiga tahad öelda? Või on parem lahendus. Et siin pildi peal on magistritöö kirjutamise protsess. Nautides sellist loodust ja mõnusat ilma ja kuulates sinna juurde siis juhiseid, kuidas seda tööd peaks kirjutama. Kuhu me niimoodi jõuame? Ma arvan, et sinna. Siin pildil on kevadine õppetöö. Seal on Tallinna Inglise kolledži ja reaalkooli lapsed, kes alustasid hommikul kell 6 rõõmsalt oma koolipäeva, tegid oma ülesanded ära, said head tulemused oma kontrolltöödest ja samas tundsid, et nende elu on kuidagi teistsugune ja põnevam kui tavaliselt. Ma ei ütle, et me peame alati seal istuma, aga kui te vaatate seda, et kas laste jaoks on see kuidagi ennast arendav võimalus, kas see kuidagi nende elu muutab, ma arvan, et see oleks päris äge, kui me saaksime seda mingi regulaarsega edasi teha. Ja siin kohal me ei taha teha liiga nendele õpetajatele, kes jätkavad sellist tavaprotsessi, vaid pigem on see mõte, et tunnustage me neid õppejõudusid ja õpetajaid, kes on valmis proovima midagi uut. Kes on valmis tegema kõik selleks, et sinu ained oleksid huvitavad, inspireerivad ja hea kuulata. Eks siis õpime midagi COVIDilt. Lähme edasi, areneme ja võibolla siis see digipööre saab siis Eestis teha uuesti e-tiigri. Äkki Tartu Ülikooli õppejõud saavad lugeda rahvusvahelisel tasandil ingliskeeles aineid ja võibolla tuleb ka sellega meile mõni õppejõud kuskilt mojalt, kes muidu siia ei koliks. Ja tahtsime lõpetada doktor Ralf Allikve tsitaadiga, mis põhimõtteliselt ütlebki seda, et eestlastel on valik, et kas sa oled seal eesotsas, lähed sa ees, otsustad, kuhu minnakse, näed, kuhu minnakse või tuled sa taga ja vahid nii sama teiste selgasid. Aitäh! Aitäh teile! Väga hoogsa ettekande eest ja küsimus on ka tulnud kohe. Kas tulevikus tehisintellekt võiks olla kohtunik, kuna tal oleks väga erapooletud, tal ei ole mingid huvisid? See on väga hea küsimus. Ja aitäh selle küsimusest. Tulevikus võib igasugust asju juhtuda, ei saa välistada midagi. Aga minu arvates meil on palju lihtsamad küsimused, nagu näiteks see, et kas praegu võiks juba arvuti välja arvutada seda, et kui sul on elatise vaidlus, et kui sul on isal on selline sissetulek, sul lapsel on selline elukoht ja emal on selline sissetulek, et üür on selline edasi, et millised olid need elatise summad, mida viimase 6 kuni aasta jooksul selles piirkonnas on välja mõistetud. Ja siis võiks arvuti genereerida ettepaneku, et selle perekonna olukorra lahendamiseks võiks olla see hea lahendus ja siis võiks seda üks kohtunik peale vaadata, et kas see on õiglane. Või enne seda võiksid lapsevanemad selle läbi teha ja otsustada, kas neil on üldse mõtet kohtusse minna. Aga me ei suuda isegi sellist puhast andmeanalüüs. Otsused, elatis, suurusjärgud, palkadesse kõik olemas ja meil ei ole sellist genereeritud ettepanekut lapsevanematele. Võibolla lapsevanemad läheksid siin elektrooniliselt sisse, ütleks, et see sobib meile, panevad digiallkirjad alla ja ongi korras. Aga selle asemel tulevad advokaadibüroosse, meie hakkame otsima meeleheitlikult neid viimaseid lahendeid ja meil ei ole seda võimekust arvutada, advokaadid oskavad arvutada ainult arvetel. Ja siis nagu me käime... Seal te oskate väga hästi arvutada, minu kogemus. Ütleme, tuleb ka seal vigu.
kui ma teid vaatasin ja kuulasin teie ettekannet, siis mulle tundus, et see kohtusüsteem on nagu kõige tagurlikum süsteem, mis meil Eestis nagu üldse on. See on täitsa uskumatu. Tahad sa vastata? Kas see on päriselt niimoodi? Ei, ma ei nõustu sellega, et siin on ka võibolla natukene vahet, millise kohtuga tegemist on. Et kuigi see e-süsteem vedas alt, siis kui Kärri rääkis nendest kohtuistungitest, kus tuligi neid paberikandjal siis nummerdada, siis maksuasjades näiteks oli see kogemus, kus me saime viidata digitoimikus olevatele tõenditele ja see tegi palju, me ise tahtsime, et see süsteem oleks võimalikult lihtne. Ehk siis tegib küsimus seda, et aga miks seda süsteemi võiks teistes kohtades kasutada? Jah, ma lisan juurde, et iga kord, kui eestlane vingub, et midagi pahasti, siis me saame alustada selle lause, et digitaalselt me oleme ikkagi kõikidest teistest ees. Ehk siis meie kohtusüsteem on ülikiire võrreldes Euroopaga, meie elektroonika kasutamine on ainulaadne. Meie elektrooniline süsteem ei ole niimoodi, et saadad kohtule e-mailis, kohtus saadab selle sulle tagasi ja paned paberallkirja. Meil on siiski väga progressiivne süsteem ja tegelikult väga paljud kohtunikud või suur osa nendest teevad oma tööd teie hingega. Aga kui sa võtad ka väga hea kohtuniku ja paned tal esimest korda seda elektroonilist süsteemi vaatama, siis nagu see kohanemise tõrge on ikkagi päris suur. Ja? Kas usud, et selliseid süsteeme saab teha tervikuna. No, mul alati tuleb meelde SKIS2, on ju. Mm-hmm. Et no, teeme ja üks tahab ja teine tahab ja siis tehakse 10 aastat ja lõpuks ei tule midagi välja. Või on seal no, võimalik liikuda nagu juppaaval või on olemas mingisugused idufirmad, mingi Cortify.com, eks ole, mingi jupp jookseb sealt. Ja kui sa võtad praegu Eesti KIS2, mis on kohtude infosüsteem näiteks, siis ta on juba päris hea. Teda võiks juba müüa. Mm-hmm. Et no, selles mõttes see ei ole. Ja sul ei pea ilmtingimata olema see kõik ühes süsteemis, sul võib olla videosüsteem, teises kohas protokolli genereerib kolmandasse ja siis see KIS2 küsib selle protokolli sealt jälle peale. Et liidestamine on võti, ühe monstrumi ehitamine, jah, tõesti ei ole hea plaan. Ja see on seadusloomega samamoodi, et kui sul on vaja üks väike muudatus ära teha, siis tihti istuvad inimesed ümber lao, ütlevad, aga siin on terve hulk probleeme ja lähevad neid kõiki lahendama ja lõpuks jääb see väike muudatus ka tegemata. Mm-hmm. Ja. Ja ma ütleks veel lisaks, et erasektor tegelikult saab siin aviks olla, et kõik need lahendused, kui neid pakkuda ikkagi sinna kohtusüsteemile juurde, et kas või seda, et ma leian kiiremini seadus üles, et see on ainult suureks plussiks ja kiirendab seda sama kohtuprotsessi, mille... Siin on üks tähelepanek, mis oli, et meil oli riigi teata ja mõned andmebaasid veel on keeranud kinni selle vaba otsingu, eks ole, et erasektor... Mis see oli? X-Law, näiteks suurepärane lahendus, mis võttis olemas olevatest lahenditest, võttis paragrafi viited, pani nad ühte kohta, pani seaduse külge riigiteatajasse ja siis iga advokaat, kes võibolla ei ole seda varem teinud või õppejõud või üliõpilane, ta saab selle viimase asja sealt kätte, et riik võiks nagu mitte teha selliseid sulgemisele ja vähendamisele suunatud samme, et see kindlasti hoiab tagasi arengut. Jaa, ma hakkasin nagu mõtlema, et see igasugune lahendit, selline... kolmerand automatiseeritud analüüs võiks väga kift olla. Et no, see, mis Bolt tegi taksojuhtidega, et sulle pea terve linn peas olema. Et masin näitab, kuhu minna. Eks? Et kui teki maksuvaidlus, siis ka võibolla masin näitab. Ja seal on ka see plus, et kui need lahendid leitakse üles, siis tulevad ka rumalused kergemini välja. Et nad ei mattu kuskile makulatuuri õnnikusse. Kui on vale lahend või rumal lahend, siis saab seda magistritöös analüüsida ja näidata, et see on vale lahend ja nii ei tohi teha. Mm-hmm. Selge pilt. Aitäh teile. Suur aitäh. Ja. Aitäh. Okay.